czyli poprawy, ale rząd... Jeszcze elit weszła tak. Do momentu. Mówiąc umownie, że nie przeholujemy. Nie przeholujemy. Rzeczywiście, no bo za bardzo dmowimy, to tam pojawia się ryzyko nowotworzenia, czyli powstania nowotworów. I to świat nauki zawsze się trochę boi w zbyt odważnym odmładzaniu naszego organizmu i o tym już pamiętać. Ale David Sinclair zrobił badania na modelu myszy, czyli taki klasyczny model, gdzie my zaczynamy badać i testować skuteczność. I ja pamiętam przed kilku lat te publikacje, które pokazywały, że podanie injekcyjne tego zmodyfikowanego koktajlu do gałki